Cadochi Kock cu deporte. E atleta mericano Justin Gatlin ta domina e careda di 100 meter den competencia na Bruselas. Justin ta dal 9.77, cu ta un record personal. Michael Rogers di Merca a drenta na di dos lugar cu tempo di 9.95 y Asafa Powell di Jamaica a drenta na 3 cu su tempo di 9.95. Usain Bolt ta e unico sprinter cu no a participa. Y siman pasa AVB a yama reunion general pa splica su miembronan resultado di relato 2012. Y ayera a yama conferencia di prensa caminda a splica cu hopi cos a keda constata den relato di 2012. Falta di basta placa. Nos tin cu presente na sala cu tur locual cu a keda constata den e relato financiero 2012, cu entre otro a keda constata cu tin un buraco di 76 mil florin. Ariba esey eigenlijk AVB den su reunion general a presenta locual cu keda constata na su miembronan. Anto, a base di discusion nan cu tin den reunion general, miembronan a dicidi cu ta acerca un tercera parte cu no tin ningun vinculo cu AVB y ningun hende. Anto, laga e compania aki haci un audit ariba locual cu ta trata e jaarrekening 2012. Dus den e proceso ey AVB ta actualmente, nos ta bezig ta ventilando na unda of kende nos ta bay pidi pa haci e audit di e relato financiero 2012, pa asina cu nos por trece mas claridad ariba e punto cu a keda presenta. Locual si cu nos kier pone hopi enfasis ariba dje ta cu ningun momento AVB no a bay den direccion di persona of miembro di bestuur. Locual cu AVB a haci ta, nos a constata cu tin un buraco di 76 mil florin. Anto ora nos a bay back sala, nos a bisa: "Ok, nos tin problema aki, kico nos ta bay haci cune?" Dus tur e speculacion cu den un forma of otro tin andando den comunidad, mi ta kere cu juist nos a sinta awe pa nos por trece claridad ariba preguntanan cu por tin. Dus esey ta e proceso cu AVB ta den na momentonan aki. Caminda cu nos a haya un mandato for di reunion general di nos miembronan pa nos por acerca un accountants bureau imparcial den e caso aki pa laga nan haci un audit y pa trece claridad ariba e suma di 76 mil cu nos te na momentonan aki nos no por hustifica. E placa cu falta ta di entrada di weganan di futbol local. No ta placa cu ta ricibi di FIFA y CONCACAF. Kende ta esun cu dede largo cu fia placa di AVB sin permiso, ban wak. Cu tempo tur cos ta bay sali na cla. Franci?